Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui awˬ ha mawˬ leh, awˬ ha nyi a ceh kaꞈ ngaˬ k'o kawˆ jaˇ g'uiˬ yuˇ jaˇ k'oˆ ma. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, nyi a nyi sheˍ le teˇ to teˇ le, awˬ suhˉ g'awˬ tawˆ behˬ ve le. Kawˆ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A naˬ chi kaꞈ le mawꞈ htaꞈ te veu laˇ leh chaw yaˇ pehˉ laˬ leh, teˇ pawˆ chaw yaˇ chaw chaw yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve a naˬ ceˇ. A naˬ chi ve lehˬ le โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn peuˬ awˬ mawꞈ geh awˬ laˬ ve naˉ le, mawꞈ geh awˬ laˬ leh chaw yaˇ k'awꞈ pehˉ gaˬ laˇ leh le, teˇ pawˆ chaw yaˇ chaw chaw yaˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve ceˇ. สติแตก leh faꞈ k'oˆ ve yoˬ le. ฝีดาษวานอน le a naˬ naˬ beuˬ chi cawˬ hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ โรคฝีดาษวานอน hpehꞈ ve le tehˆ mawˬ ve 40 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ geh zuhꞈ leh le teˇ geh te daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu faꞈ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ pehˉ daꞈ laˬ ve chaw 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 pehˉ daꞈ laˬ ve leh le teˇ geh zuhꞈ leh le buˆ nyu daꞈ buˆ chawꞈ daꞈ leh le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'o hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ leh te daꞈ ve htaꞈ pa taw pehˉ laˬ ve a naˬ naˬ beuˬ teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faꞈ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le โรคฝีดาษวานอน ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faꞈ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ kaꞈ โรคฝีดาษวานอน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ taˆ la ve law ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ aꞈ kehˉ ma ve law ceˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo โรคฝีดาษวานอน tehˆ mawˬ ve le 40 g'aˇ tehˆ mawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรคฝีดาษวานอน hpehꞈ ve naˉ le hk'a peu-eˬ ve naˉ le pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le 676 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve naˉ le peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ leh hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ laˇ pawˇ daꞈ ve naˉ le 676 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh le โรคฝีดาษวานอน chi hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve kaꞈ 13 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. A loˍ, a naˬ chi kaꞈ maˇ suh ve maˇ heˆ mehˍ le, suh ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a faˍ ve le ถุงยางอนามัย teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu ceˇ. โรคฝีดาษวานอน ceh tiˉ faˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ le. ซิฟิลิส a naˬ maˇ k'oˆ le HIV a naˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ leh yaˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a ga faˍ laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve le a shu yawˇ awˬ to โรคฝีดาษวานอน chi ve htaꞈ faˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le naˬ ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve chi hk'e le awˬ ha mawˬ ve hk'e le chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ paˇ awˬ taˇ niˇ ceˇ le. Hk'e te leh neˇ hui maˇ shiˍ daꞈ maˇ meuˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ taˇ zuhꞈ ceˇ le. Kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o laꞈ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ tsuhˆ ceˇ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ le Africa mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw maˇ k'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'e k'awꞈ la leh naˬ ve awˬ hiˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ mawˉ saˍ laꞈ g'oˍ geh lo haˆ ca tehˆ nyi laꞈ ceˇ le. Hk'e k'o a naˬ chi kaꞈ le caˉ daꞈ dawꞈ daꞈ meuˆ daꞈ le mawˇ teˇ geh yehˇ le g'uˇ nyiˉ suhˆ tuˬ maˇ k'oˆ le zuhꞈ kuiˬ hpaˍ teh teˇ geh zuhꞈ luˉ k'u hkehˇ teˇ geh yehˇ kaꞈ pehˉ daꞈ puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o pehˉ daꞈ ve kaꞈ nga e ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ jaˇ le nyi a nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve le teˇ to teˇ le nyiˇ ehˍ le behˬ ve le g'aˆ tawˆ ve hk'e le kaꞈ k'ai ve k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ chaw โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve le chaw awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ mawˬ ve teˇ kaꞈ 40 g'aˇ k'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ taˍ leh faˍ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ pyawˬ toˇ caˇ toˇ ve le, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve pyawˬ ve le hk'e k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, nawˬ nyi ma cawˬ ve hk'a shuˍ le faˍ ve kaꞈ le, สติ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ mehˍ. Teˇ pawˆ e ceh tiˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ co-e ma nawˬ hui awˬ to a naˍ teˇ hpaˍ pehˉ g'a veu laˇ ve law k'o, g'a tuꞈ hkanˍ la mehˍ le. Hk'e k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le, dawˇ miˇ leh g'aꞈ maˇ miˇ laˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, maˇ caˇ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ nyuˬ nyi ceˇ le, nyuˬ nyi leh awˬ peꞈ maˇ daꞈ k'o taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ chehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, โรคฝีดาษวานอน awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ga la ve yoˬ mehˍ.